Ta naer on vastupandamatu. Müü oma naer mulle, siis võidad iga kihle veo. Teeme lepingu. Mida oleksid sina valmis tegema? On sinuga kõik korras? Et võita. Veame kihla, et obune istub hotelli info ette. Olgu. Iga kihlvedu. Lastekirjanduse klassika põhjal. Tahan oma naeru tagasi. On see sulle nii tähtis? Hoidke võrukaelal silma peal. Peaksime end kuidagi maskeerima. Naer on terviseks. Tim Thaler, ehk müüdud naer. Õhtust, proua Peber. Kas panete terve koogi nahka? Kinodes alates 17. augustist.